We cuk bɛ loor në ëköölë në Ajak Guɔ̈ŋ Media. Ɣɛn Ajak Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Ku na kököl thiin ba piŋ ëtënë cï man adë yen kɔc ka Awil community ka yen ya Abiëm, ku jɔl a yen wut Ajuɔŋ atɔ̈ ke cï nɔm kuɔ̈ɔ̈t në biäk riäŋ wën adë ke tɔ̈ ke cï keek yök, cïn Sultan Mel Kuɔl Akɔl, cïn nyin maar në week wäär yen tɔ̈ ke cï lɔ. Në ye nïn ke ëbɛ̈n ke kɔc atɔ̈ ke cï kenïïm kuɔ̈ɔ̈t në Gurei, ku në biäk wën adë ke ben keek lɔ̈ŋ, bï kuɔ̈ɔ̈t ku bï yai bï cam. Kɔc ke paan de Awil, ku jɔl aa kɔc ke Junub Thudan atɔ̈ ke cï mɛt, bï bɛ̈n pol, ke në ŋö mëldït ë tɔ̈ ke ye raan wën cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ku tɔ̈ ke cï dït në ruön ke yiic. Ayen kɔc ruääi kën yen jam cï man adë yen, acie dhiëëu ber ku looi nɛn, ee cï man adë ke wɔ bï piɔ̈ɔ̈th miɛt në pïïr cïn pïïr në piny nɔm, ku jɔl aa ka wën tɔ̈ ke cï keek looi në kuande yic ke yen ke ye Sultan, ku jɔl aa mïth wën tɔ̈ ke cï keek dhiëëth. Yen atɔ̈ ke ye wun Benjamin Bol Mel Kuɔl Akɔl. Yen kɔc juëc ke paan de Junub Thudan tɔ̈ në Juba, aake cï guëër në ye kɔ̈u, ke biäk wën adë ke ben keek bɛ̈n pol. Bɛ̈nydan lɔŋ cɔl baai, aduk. Kuɛɛt juëc wääc cï bɛ̈n ke Bahr el Ghazal, ku jɔl aa kuɛɛt ke paan Junub Thudan, aake tɔ̈ ke cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ruɛ̈i ruɛ̈i ke mëldït, ku jɔl aa ruɛ̈i ruɛ̈i ke Bol, ku jɔl aa mïthke ëbɛ̈n. Nyanden cï thiaak Tuny Mayardit, ku jɔl aa kuɛɛt wën tɔ̈ ke cie Bol ke thiik thïn, ku mïth kɔ̈k ke mëldït, aake cï bɛ̈n. Kuɛɛt ke Awil kedhie, ku kuɛɛt ke Bahr el Ghazal kedhie aake cï pol, në kuɛɛt wääc yiic ke Muɔnyjäŋ, ku jɔl aa kuɛɛt wääc yiic ke paan de Junub Thudan. Në riäŋ wën tɔ̈ ke loi rɔt, ë ka tɔ̈ ke cï aa dhëëŋ, dhëëŋ wën adë ke tɔ̈ ke juëc raan akökölde, në pïïr piɛth wën cïn pïïr në piny nɔm. Në ye kööl ke pɛɛi nïn 5 ke kën kënë ke yïn ku week, cï man adë yen ke bäk tïŋ ku akököldït, atɔ̈ ke buk jäl bɛn looi të cïn këriëëc ëbɛ̈n, të cïn lɔ thök. Yen në ëmɛn, ke jam ba piŋ tënë, ee jam kɔc dït ke paan Awil ke cï bɛ̈n në thuɔɔu yic në ye köölë. Në bɛ̈n ë cïn kɔc bɛ̈n aya në ye köölë ke pɛɛi nïn 5. Kɔc ke cï bɛ̈n ëbɛ̈n në ye köölë aake tɔ̈ ke cïn Bol Mel ke bɛ̈n thïn aya, ke biän wën adë ke ben kɔc bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, kɔc ke paan ë Junub Thudan cï bɛ̈n ë yekɔ̈u, ku bï bɛ̈n dhiau kenë yen, ku bï bɛ̈n pol aya. Mɛ̈th kuɔ̈tic në kuɛɛt wääc yiic kedhie, aake tɔ̈ ke cï polden nyuɔɔth në ciɛɛŋ ë Jiëŋ wääc yic, Tuny Mayardit, Aguɔɔk, Apuk, Awil në kuɛɛt wääc yiic kedhie, ku jɔl aa kɔc ke Rumbek, ku jɔl aa kuɛɛt kɔ̈k wën tɔ̈ ke cï ket në nïn ke cï lɔ. Kɔc aa tɔ̈ ke cï rëër në Gurei në ye nïnkä, ke biäk wën adë ke cïn kem cïn ë guöt piny ëtɛ̈ɛ̈n, ku bï kɔc pol bï aa pol, kɔc aa cool thïn agut cï cuɔl piny. Ruɛi ruɛi ke aake cï bɛ̈n aya. Në ye köölë ke yen Vice President ë South Sudan, man yen tɔ̈ ke Hussein Abdelbagi, ee tɔ̈ ke cï bɛ̈n, ku ke tɔ̈ ke cï Ateny Wek Ateny, acï bï kan loor ëtɛ̈ɛ̈n, ku Ateny atɔ̈ ke cï bï jam aya ke raan pan Awil. Në jam cïn bï jam Ateny ëtɛ̈ɛ̈n, ka cï ruɔnde acï bï juiir yic kaamde kenë Mel Kuɔl Akɔl, ku cï man adë yen ee wën wël ɛn ë mamade, ka yen atɔ̈ ke nɛɛrë, ka cï bï lueel ke nyinɛr. Ku ka cïn jäl bï jam cï man adë, wek kɔc wën tɔ̈ ke ye cɔl raan ku cï pïïr ë piny nɔm, ë ka ya lɛɛc ku jɔl aa ke cɔl piath wën cïn piath në piny nɔm yen ka tɔ̈ ke ye lueel. Në yan tɔ̈ ke ciɛm kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ka tɔ̈ ke cïn kɔc bɛ̈n leec, ku jɔ jam ë yan ë biäkden ë ka ke kanitha, ku jɔl aa biäkden yen gam ke raan Ateny Diöör. Alueel yen Meldït ë tɔ̈ wäär ke cie raan kanitha, akɔɔr bï kɔc tɔ̈, ku bï thiök cï man tɔ̈ en, acï leer ë kanitha yic. Në ŋö Nhialicden ë ye gam, yen ka tɔ̈ ke dɔ̈ŋ aya. Në biäkden cïn bï jam yen Ateny Diöör ke ye lueel cï man adë yen, wɔɔk wɔ cie kɔc wën adë ke wɔ reec Nhialic tɔ̈ ke cï bɛ̈n, ke Nhialic ë bï Lɛŋgilith ka kawaja. Ee Nhialicdɛn ë tɔ̈ wën thɛɛr acuui rɛɛc, ku jɔl dït jɔl ciɛɛt ku jɔ ket. Atɔ̈ ke cï bɛ̈n jam. Bɛ̈ny Hussein Abdelbagi Akol, bɛ̈ny buɔth, bɛ̈ny baai cök, ku ke yen muk akut luɔi akuma Junub Sudan. Wek bäny cï bɛ̈n ëbën ëbën, ɣɔn kun tɛ̈ wek thïn yiic, ku jɔl aa nyïn kun rëër wek thïn, agut 30 diäär cä ke tïŋ tɛ̈n. Ee kërɛɛc ŋö kën bï wäc aa thou wäär, ku jɔl Sultan tik jɔl aa tuɔl. Naŋ Sultan tik cï cak tuɔl wäŋ wär pïïr wäŋ wär ke path apɛi. Wek firak cï bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Wek firka, wek acä bï bɛ̈n kueer rin, wek acä muɔ̈th ëbën, rin Nhialic Madhɔl ku Nhialic Ateny Diöör. Yen, wek baai, raan ë cï thou, acie raan Madiŋ Awil path tënë ɣɛn. Anyinɛr. Anyinɛr wën wun lɛ̈n ë ma, ma cɔl Nyirɔn Win Kon Aguer. Ku jɔl aa Meldït, awën wun lɛ̈n ë ma, Mel Kuɔl Akɔl. Ka wek baai, wek kɔc cï bɛ̈n ëbën, agut pathuɔ̈da, pathuɔ̈ nyinɛr Bol Mel, ku apathuɔ̈diɛ̈ rɔt ë mi jiɛkdiɛ̈, lueel agaar. Wek acä leec apɛi, rin Patɛk Agul, rin Patɛk Agɔɔk, rin dhiëndït cɔl Patɛk ëbën, ku jɔl aa rin Yath, kuan kë cɔl Yath ë thïn piny nɔm tɛ̈n ëbën. Raan cɔl Gäräŋ Deŋ Aguer, raan Nhialic adï le jal gam. Kë cä le jal gam lɔ le raan Nhialic. Mën ë wek tïŋ wek nyuc yen tɛ̈n. A Nhialic yen ku tɛ̈n yen en. Ë ya lueel ka läŋ Nhialic, ku lueel ke ye läŋ en. Rin yen acï rot buɔ̈th ɣöt. Ɣön ë cɔl kanitha. Ke ye lueel acï rot buɔ̈th ɣöt ɣön cɔl kanitha ke Nhialic këde. Ke ya lɛ̈k en Nhialic ke këda wook, a wook alaŋ en wook Nhialic. Aye ku cɔl ë puɔ̈n cï la cal cal, puɔ̈n cïn yic ke thiin ë thïn, acä kun kɔc geeu. Ya köölë, acï kɔc dööt, wën raan cɔl Kiir Malual, the former executive director kën Office of the President. Ee bɛ̈n tënë guɔ lɛ̈k en Gäräŋ de Aguer acï dööt. Rin Kiir Malual aye organization looi ke wïc bï nyin mil dït bï yath kanitha yic. Bï jal lɔ yath kanitha yic ke thou, go kë kaŋ la wa pïïr en. Ku yen akï muɔɔc nhom. Na lëŋ kɔc ye lueel la ka kɔc kanitha kek pïïr, ke nyin lar kan acï ruɔ̈n buɔɔr acï tuɔ̈ɔ̈m, ku kë kaŋ la kanitha ye kal tök. Jɔl ku bɛ̈n tiit kɔc cï muɔɔc nhïïm, runken bïk lɔ nhɔk. Na cï raan thou ye bɛ̈ny bïth, ke päl ye bɛ̈ny bïth. Na thou ye raan kanitha, ke päl ye raan kanitha. Na thou ke Muslim, ke päl ke raan Muslim. Ku en ke nhiɛɛr ë raan cɔl Hussein Abdelbagi. Hussein Abdelbagi ke ɣok rëër woi yen. Na cɔk a ke wën tɛ̈n cï e nyuɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, ke cɔl ɛn ë bɛ̈n anyuc ye lɔ̈ɔ̈m. Ë wɛ̈t ɣok jam thakafa kën Muɔnyjäŋ, en ee ku jam yo yen. Ɣok acie cak jam thiɛɛth, thiɛɛth acuk e lueel ɣok yen. Ku yen ë raan nhiaar Muɔnyjäŋ cï bï na köl ɛn, ɣok aa cal kanitha yic. Kanitha Gäräŋ Deŋ Aguer, kanitha de cɔl The Church of Love, I think, for all nation. Na lɔ ɣok cɔɔl, wär cï nɛŋ run kaŋuan en ciɛc, ka rɛ̈ɛ̈r kanitha ya nɔŋ thïn, wala kek aa raan ë yam atɛ̈ny diɔ̈ɔ̈r, arɛ̈ɛ̈r kanitha. Ku jal dït Kiir, na la dït Kiir ya bɛ̈n piŋ microphone, acie bɛ̈n lɔ luui, ɛn ye bɛ̈n cɔɔl min la bäär ŋu ca looi, wala kek aa cie, acïn kë ca looi microphone. Ee Nhialic dan töŋ wën ku jal cɔɔl, en ku jal cɔɔl path. Ku ya lɛ̈k kɔc la wek aya ke le Wädan tɔ̈ nhial, buk riɛn kuan leec, bï bäänydu bɛ̈n ɣöi, bï wɛ̈tdu aa looi piny cï min nhial. Muɔc ɣok miëth akön aa ɣok ë ke lueel, ba Nhialic ya lɔ̈ŋ bɛ̈i ke cam o, ba Nhialic ya lɔ̈ŋ bɛ̈i ke cam o, kë na tɛ̈ny wën diɔ̈ɔ̈r ca guaŋ nɔm ɛ. Ba Nhialic ya lɔ̈ŋ bɛ̈i ke cam o, ba Nhialic ya lɔ̈ŋ bɛ̈i ke cam o, ba Nhialic ya lɔ̈ŋ bɛ̈i ke cam o, kë na tɛ̈ny wën diɔ̈ɔ̈r ca guaŋ nɔm ɛ. Ba Nhialic ya lɔ̈ŋ bɛ̈i ke cam o. Ee tiɛɛl ŋö kuany cïn këdiɛ̈n ba kuany ɛ? Ee tiɛɛl ba kuny ŋö? Nhialic yo duɔ̈ɔ̈r ë yo, an raan cïn yic tiɛɛl. Wa cïk yo duɔ̈ɔ̈r ë yo. Ee tiɛɛl ŋö kuany cïn këdiɛ̈n ba kuany ɛ? Ee tiɛɛl ba kuny ŋö? Ee tiɛɛl ŋö kuany cïn këdiɛ̈n ba kuany ɛ? Ee tiɛɛl ba kuny ŋö? Nhialic yo duɔ̈ɔ̈r ë yo, an raan cïn yic tiɛɛl. Wa cïk yo duɔ̈ɔ̈r ë yo, an raan cïn yic tiɛɛl. Ee tiɛɛl ŋö kuany cïn këdiɛ̈n ba kuany ɛ? Ee tiɛɛl ba kuny ŋö? Tiɛɛl. Tiɛɛl. Raan ye lueel Nhialic duk arëët, ee raan cɔk, ee raan Nhialic. Nhialic ye kawaja en bï en alɛ̈k ɣok, en kawaja, en bï Nhialic wu. Na wa bï kawaja, cï wo yök wo mac wuöt kua, ku cï wo yök wo läŋ bäny kua, ayï bäny ye tïŋ acï la lam athith kä. A bäny wäär ke ye bäny bïïth, kek acï bɛ̈n kuany, because ake ke ye piŋ thook Muɔnyjäŋ yic. En sabab ë kɔc nɛŋ bäny bïïth baai, ku kɔc aa läŋ bäny ala baai. Ɛn kanitha chairman, të lek raan wïc bï kuc man. Kanitha, jal pol manan. Kanitha. Kanitha chairman. Kanitha path. Ku kanitha yen piööc ɛn thïn ɛn. Aŋic Hussein Abdelbagi, kïn ya tɛ̈ Hussein Abdelbagi, kanitha yen piööc yen, lakin Muslim. Acïn kë kuc, löŋ Nhialic yiic, be tharika kën Injil. Ku ɛn, ɛn cï kuɔn run kaŋuan ke Islam en kuɛɛn, 1971 to 1975. Ku ba ku bɛ̈n kuan ke ye gospel en bɛ̈n kueen, until bï ɛn ë ɣɛɛt ba nyuc kë la jama. Atïŋ raan de ke lueel Atɛ̈ny Wɛ̈k. La ka ŋuɛ̈t ku bɛ̈n kanitha yic, këdun ba yäth kanitha yïn ba ja jɔt ba yäth, lakin aa ɣɛn alila. Rin ɛn arɛ̈ɛ̈r thïn wäär kanitha yic, lakin ɛn kawaja wäär ë yäth kɔc kanitha yic. Acï bɛ̈n wäär ë cï pol, na lëŋ kɔc cï jäl tɛ̈n bïk la pan kawaja, ke yök ke kanais acï ke ɣaac wei, acï ɣɔc Muslimin, ku kanais kɔ̈k acï looi bï aa ke kɔc adaai thïn. Thiaar. Kawaja wa bï yen. So kanitha cï rac, akɔc cɔk piny. Na lëŋ raan ŋuɛ̈t kë röt cɔk piny, lɔɔr kanitha yic. Lakin na lëŋ raan cï röt cɔk piny, ke duk la. Akë raan kë röt cɔk piny, la bï bɛ̈n a cɔk piny, bï ya raan, bï käk aa deet, ku ye kɔc nhiaar, yen ke diëc kanitha yic. Ke nyin ë thou ke raan cï Nhialic gam. By the way, na cie ariɔc thiik ë thïn tɛ̈n ka, ariɔc thiik ë muɔɔc rin Christian ka. Wun ke thiɔ̈k pïïr akölaar. Umur wäär, umur dhiɛl ë luɛɛl bï thiɔ̈k apïïr thïn kïn, kë cï nyin thou thïn kën. Kɔc de ye dhɔ̈l, kɔc de ye dhɔ̈l an cï bï thiɔ̈k apïïr. Kënë, anyin ë kënë, ke thou ke läŋ 99 sana. Ku ma arɛ̈ɛ̈r thïn ke läŋ 96 sana. Ma arɛ̈ɛ̈r thïn mën thiin jiɛɛm ɣok, ku na tɛk ke daai ɛn mën. Ɣok aa kuat nhiɛɛr Nhialic. So akën ë pa tɛk yic tɛ̈n wala ë pa kuc yic, ɣok aa kɔc nhiɛɛr Nhialic. Nhialic cie ɣok lac päl wei. Ka wek kɔc cï bɛ̈n, acan bäk yan nyin ë bɛ̈n looi, wek abï gup pial alandë. Wek ëbën, bën, bën, bën. Wek aya cɔɔl na yom këdäŋ, na ye 2064. Ee raan bï e dhɔ̈l yic, yen cï bï la, yen bï riap pial tɛ̈n. Lakin raan bï e gam abï la. Na cɔk alɔ lëŋ yïn ruɔ̈n buɔɔt mathiin, yïn bɛ rëër ruɔ̈n 40 dɛ̈t. Ba bɛ lɔ̈k yï pïïr. Ku jɔl kë thiin cï e dhɔ̈l yic tɛ̈n cɔk alɔ lëŋ ë 20 ke bï jäl nhiaak. Kë cï e dhɔ̈l yic. Ɛn ayï ba thök acan ɛn. Ɛn naŋ duty, acan ku ba bɛ̈ny, ku ba cɔɔl, lakin ca lë ba jäl, ka ke töŋ ke lueel. Bɛ̈ny Hussein Abdelbagi, aköl wäär tɛ̈n, en jɔɔk keem kën bï guöt piny. Bɛ̈ny acï bɛ̈n, bɛ̈ny Kiir Mayardit acï bɛ̈n. Ku bɛ̈nden cïn bɛ̈n aliu news yic, aliu news yic, aliu akhbar yic, cïn bɛ̈n tɛ̈n. Ee tɔŋ thär maktab rais ëtui, yen jal ɣet du, cï jal ɣet kɔc ë thou gup. Leŋ dɛ̈t loi röt. Yen kï maktab rais, kɔc aa röt gut ke kaar thïn. Ke raan thɔ̈ɔ̈ŋ lë na cï kuec, bï cï lueel la bɛ̈ny ayï bɛ̈n, acan ku bï respect bɛ̈n lui pɛi tën mony dït cɔl Mil Kuɔl Akɔl, na ke Bol Mel en cï lui yen. Kënë kë lui Bol Mel, acï lui Patɛk, ku acï lui Madiŋ Awul. Raan looi yen, bäk baar käŋ bɛ̈ny bï ke cï nyooth, nɔn cï bɛ̈ny nɔn cïn bɛ̈n tɛ̈n, raan kënë wai rɔm yen ye raanë. Na lɔ tɛ̈n ë lëk thïn ë raan kën, wai rɔm yen. Wa bï rɔm yen bïth, ku wa bï rɔm yen liep, ku wa bï rɔm yen athöör yic ya. Ee raan kënë cï kuc looi. Rin kuat të cï bɛ̈ny la thïn ëbën, ke cɔk en a pan jɔk, en le bɛ̈ny thïn, aye lueel ë bɛ̈ny la pan jɔk. Acan bï kuat raan bï ŋic ke bɛ̈ny cï bɛ̈n. Kënë, ana köl en dhuk cïn lɛ yïn bɛ̈ny. Yïn bï kɔc jal a thiëëc lueel wɛ̈t këda, video aköl acï bɛ̈ny cïn la bï Bol Mel la tïŋ baai, bï mony dït cɔl Mil Kuɔl. Bï respect bï la pɛi tënë video kën riɛn nou, can bï video kën bï tääu pɛi kën maktab rais yic. Acan ku ba thök, aca wïc bï kuc deet, because maktab kënë, maktab media ɛn amuk en, ku amuk 9 sana. Ku aca ben wïc, të leŋ raan lueel yen la Atɛ̈ny Wɛ̈k ka kɔc rɛ̈ɛ̈r thïn kek aŋuɔc, ka wïc bï ke luɔm moc, acan bï dhuk thïn aca wïc. Acïn kë cïn kaŋ rëër thïn run 9 ku bɛn dhuk thïn gon gon, la ka la wïc. Aliu. Lakin käk aa looi bï ke tiɛɛŋ nyiɛnden, ka tïŋ. Ke yen ɛn, ee kë kën bɛ̈ny akbar bɛ̈ny kë ke lueel, yen ku ye bɛ̈n lueel tɛ̈n. Ku ɛn an, ë kɔc tɛ̈n. Në jamde yic tɛ̈n ya ka tɔ̈ ke cïn bɛ̈ny yen tɔ̈ në bɛ̈ny Kiir Mayardit cök ëya, man yen Hussein Abdelbagi, acï bɛ̈n cɔɔl ku bï wëlken ben ke jam bï kek jäl bï lueel. Jam cï Atɛ̈ny bï jam yen ke ëlä. Yïn bɛ̈ny Hussein Abdelbagi Akol, yïn bï bɛ̈n ë määth, ba kacku, ba ke bɛ̈n dɛɛt puɔ̈th, ku lɛ̈k keek, ke thiin wën le bï ke Kaam thiin cïn Vice President cïn yen bɛ̈n cɔɔl Atɛ̈ny Wɛ̈k, ke yen Vice President atɔ̈ ke cï käjuëc acï kek bɛ̈n lueel ëtɛ̈ɛ̈n. Ka cï ke lueel ë biäk ë cieŋ, cieŋ wën adë ke lë ben piath tënɔŋ kɔc ka Awil, ku jɔl aa kɔc cï guiir ëbɛ̈n. Në jam cïn jam ëtɛ̈ɛ̈n, ka lueel yen, ke wɔ ye kɔc ka Awil, ke thon ë mëldït atɔ̈ ke cï wɔɔk mat yiic, ku kënkënë atɔ̈ ke kɔɔr ben wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbɛ̈n. Atɔ̈ ke cï wël juëc acï keek bɛ̈n lueel, ku piath ë ke cɔl ciɛɛŋ amanhom. Bäny akuma cï rɛ̈n, cï nyuc kacok, kɔc ɣön lööm, wazir cï bɛ̈n, kɔc thɛɛr cï kaŋ mɛc, ku jɔl kuan cï bɛ̈n, alɔŋ Bor, ku ɣɔn Majic ëbën, ku diäär ken ke nyuc, salatin kua, riënythii kua, diäär baai pänä, wun cɔl Ajuɔɔŋ, ku jɔl aa kɔc kek dhiëër ëbën, wek aa ca muɔ̈th ëbën. Ɛn ë mïthkä, ɛn ë tɔ̈ tɛ̈n, ku ɛn ë kï kaŋ bɛ̈n yaic, ɛn cï bɛ̈n akölaar, ke piny ë nhiäk nhiäk, na la bɛ̈n, ke yɛn ë rɛ̈l kät cök röt, cïn kɔc ke tɔ̈ tɛ̈n. Na jäl ë nïn wei, ke piɛŋ lɔn adë, yai cï lok thiäŋ acök. Ku jäl ɛn ë bɛ̈n yom en be buɔɔth, ka abï lɛ̈k ɛn ŋiai, ku ca bɔ̈. Na wäthii, ke ben waac. Na ya köl bä lëk cï röt ben lëu, na ɛn thiëŋ lɔ. Ɛn kënë cam mit puɔ̈u, ë yɛn en cam ku ya köl. Ë yɛn raan dït tën wook pan cɔl Ajuɔɔŋ. Ku jɔl a raan cɔl Muɔl Makueny Juɔl, ku jɔl a Patak ëbën, tën pan cɔl Ajuɔɔŋ, ake muk löŋ tën wook. Ku keek, acïn kë ye ku looi baai panda, ke cuk ë mat keek. Ku na në kë pɛɛth, ye ke cɔl tën Nhialic bï bɛ̈n pan cɔl Ajuɔɔŋ, ka kek yen jäl thïn. Ke yɛn en looi aköölë, ke yɛn path apɛi, ku yɛn cä nhiaar. Ku ɛn abï wuöt kek cï bɛ̈n, wuöt Abiëm, ku wuöt Awul ëbën, ku wuöt Bahr el Ghazal, ku jɔl a jäl kuan kek cï bɛ̈n, cï man alɔŋ Bor, wek aa bä muɔ̈ɔ̈th rin ë Patek, ku rin wun cɔl Ajuɔɔŋ, ku rin raan buk cɔl Mel Makuany Juɔl. Ɣook, yan kënë, awïcku buk looi ëtɛ̈ɛ̈n apɛi, buk cam ëtɛ̈ɛ̈n, ku awïcku buk cam baai pɛ̈n Muɔnyjäŋ. Lɔŋdiɛ̈, awïc bä lɛ̈k kɔc rɛ̈ɛ̈r kät cök ëtɛ̈ɛ̈n, lɛ̈n nïnkä, kek bï ye jɔt, ku bï la tɔ̈ɔ̈u, awïcku bï tɛ̈n kën bï ya thiaŋ thiäŋ cït kën. Ku buk diëër, ku bï la ke mit puɔ̈u tɛ̈n kɔc kuan kek cï jäl kek tɔ̈ ë nɔm tueŋ. Ku yeku nhiaar, ku bï la ya, ku bï jäl kek kärɛc baai panda, ku bï ke nyaai ku buk döŋ, ku pɔl gup. Ku lueel an cɔl Ateny Wek, ë yic arak thiaar. Ɣok, ɛn en Muslim. Ku ɛn en kɔc cie Muslimin tɔ̈ baai. Ku aka kaŋ dol bä lueel ka yath Islamic. Baai pɛn ɛn ŋic Masihiyin. Ku ɣok wan en kɔc cie Muslimin, ku acie Masihiyin. Ku akɔc tɔ̈ baai pɛnda. Acïn raan jai ke ŋɛk. Kë wën lueel Ateny Wek, wäthii cï kɔc bɛ̈n tënë ɛn, ku lek ɛn week, eeŋö bï wek akölaar kanitha yic, ku lok käŋ kanitha kɔc? Ku alueel ya wek yak lueel ke ŋö? Go lueel ke, ku lueel ke dïn cï Ateny Wɛ̈k cï kic. Ku alë ke cï yath ka Ateny Wɛ̈k en cï bɛ rëth. Ke yath, en yath ŋot muk kɔc baai mëthiinë, acie yath bɔ̈ yiëth bɔ̈ tëdɛ̈t, cï min Islam ku Masihiya, acie ke muk kɔc baai panda. Wek ke bï ŋan cie yor cök të cie la baai. Ku ŋan cie kɔc të cie la baai. Ɛn, wäär en pïïr wä, ɛn ë bɔ̈ cie tuɛny tuɛny. Ku acɔl ku yöök ɛn ë lok ku pɛn Muɔnyjäŋ. Wek aŋic ayïn dït ë Muslim. Na lök la baai, ke la wɛ̈ɛ̈t wun ku kɔcken dït tɔ̈ baai le ke cɔɔl, ku bï muɔɔr bei ku lueel, kɔc ke mäthken. Kënë në kë ŋic ɛn ë lɔn adä, ke baai aliŋ keek ke looi. Ku cuk wic, të leŋ këdu cä bɛ̈ɛ̈i, fitin cä la bɛ̈ɛ̈i ɣeer, ke cuk wic bï ke baai ba ke bɛ̈n rac. Cï min yïk kek tɔ̈ baai, acuk wic nɛn raan ye lueel kën këden cï la bɛ̈ɛ̈i, la ka bï bɛ̈n jai kënë wun ku kënë man, ku bï yïk bï ke rac, acuk wic. Acan këdä, en ë dhil ɣok, men ba kuany juɔl thïn këdoor, ku bï kac kuan dït tɔ̈ piny, ku kɔc kuan cï jäl bï ŋic lɔn adä, baai ŋot cieŋ. Ka kuan raan cï bɛ̈n ya yic tɛ̈n, aya dhuk, ku aya lɔ̈ŋ de Nhialic, bï keek cɔl apol gup ëbën, bï cïn raan ben malaria dɔm. Ɣok, yan kënë yandan baai, yan Jiëëŋ, cïn yic kanitha ku cïn kënë Islam. Cï min ɣok mëthiinë, baai panda, ajuɔŋ tɛ̈n aŋickä, ajuɔŋ ë kan cök tɛ̈n, ku aliŋ yïk, yïn cɔl yïn alɔ ku bër, atɔ̈ thïn, ee ku, ee ke duɔɔr të cït ee muɔny Jiëëŋ duɔɔr rëër, akuc ee ke door këdä. Kuɛn akï kaŋ la thïn ba lueel, la yïn dun kën kɛp ke piny, la kuɛn buth masjid, ka kaŋ looi. Ke week, ku lueel Ateny Wɛ̈k, ee kë ye röt cäk la ke bishop, en cie yic. Lakin acie ke yandït, ke gäm ku buk aa cɔl ayïn yandït. Ku week, na liŋ raan cï yïth muɔny Jiëëŋ bɛ̈ɛ̈i bei weyiic, ke yakë puɔ̈l, ku duökë ye buɔɔth, ku duökë këde ye dhɔl yic, yakë buɔɔth, ku yakë rëër ke yen. Aliŋ käkken kɔ̈k yen kɔc aa bɛ̈ɛ̈i bei thïn, ku bï kɔc gup aa pial. Cï mën mën, wäär en bï Junub yen bɛ̈n bei, acä piŋ raan cɔl Garaŋ Mabiöör, acï bäny bïth bën acï cɔɔl, acï caal nhial. Löŋ wäär en lek lueel, en löŋ cï baai bɛ̈ɛ̈i bei aköl. Na ye raan ye dhɔl, ke cɔl dhɔl kɔc wäär ke cɔɔl nhial arɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ëbën. Kënë adat kuan Muɔnyjäŋ, ku ciɛɛŋda acuk wic ku bï rac. Apäl tëde cä gam, ke yï luthit ka gam, kï duk rɛc. Kënë en kë wicku. Yan kënë ë yan muhim. Ku ayen awël yai cuk diëër pan cɔl Juba, tɛ̈n kɔc kuan dït ke yï jäl. Ka mïn Makuany Juɔl, abï Nhialic nyaai tɛ̈n, ku bï yäth, ku bï la tɔ̈ɔ̈u të lir, ku bï la rɔ̈m ke kɔc kuan dït, ku bï kuat kë na, kuat kë rɛc baai, abï kuaath wei ku baai bï döŋ ke ɣɔ̈r ëbën, të ŋic wok ë yanden, të ŋic wok ë diëër. Ɛn, alë kë cï raan lueel tɛ̈n wën, jɔl kuan kë cï bɛ̈n, kek aa cä leec. Këdiɛ̈n en cä lɛ̈k keek, ee kë cït kë cï röt looi aköl. Ɣok, pan cɔl Madiŋ Awul, ɣok aa wek district, ɣok aa puɔ̈k, buk laŋ Awul East, ɣok aa laŋ Awul North, ɣok aa laŋ Awul South, ɣok aa laŋ Awul Center, ɣok aa laŋ Awul West. Aa käkua ëbën, ɣok aa kï kaŋ jai, ɣok aa ŋoot ɣok buɔth rin Madiŋ, ku aa raan cï tek bei, ë röt cɔɔl ɣɛn manh Madiŋ. Ka kënë en cï ɣok gɔ̈i. Ee kë cɔl wundït, ë district cɔl Bor, ee cï kɔc lök jai, go gɔ̈i, ku ë lueel kën, lek kë kërɛc baai, ku tek weyiic lok ku kɔc ke riɔ̈ɔ̈c week, ka cï bɛn aa riɔ̈ɔ̈c week. Ke ɣok, kënë en ee kë wïcku kït kën, kë cï thɛi bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n ëbën, lɛn ë kɔc rɛ̈ɛ̈r kän cök tɛ̈n, aniŋic kɔc wuöt ke ëbën, ku akï kaŋ, ku akï ɣo yic kaŋ tek. Ku ke rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n kaŋ, ku aa raan ë liŋ paande, ku paal paandu, acie kɔc pandun ke rëër thïn röt, Paan tök alëŋ yic bï lɛ̈ŋ wuɔ̈t, awut kadhiëc, bïk rëër tɛ̈n tök kek yïn, ku yen tɛ̈n pan wämuuth kek kɔcken mɛ̈thke, ka kënë en ku wïcku, nhiëër bï kɔc ke yic mat, ku bï kɔc rëër ke ye yɔ̈ɔ̈m, ku rëër kɔc ke ye thur, en ku wïcku kan kënë. Ku na ye raan ë lueel, ala ka bɔ̈ ke yamden tek en kɔc yiic, ku bï kɔc cï ye rëër tɛ̈n tök, ku bï kɔc ke yiic tek, ku bï kɔc röt maan, ka kënë abï kɔc ke lëŋ nïïm pan, cïmën yïn yamdït kan, abï këden abɛ̈ɛ̈r, kan kën kanitha yï gual abɛ̈ɛ̈r ku laar, yïn yamdït. Kënë, wɔ cuk ciɛɛl, dindun wën en kiɛt tɛ̈n, en din ë ket ke kanitha liu, ciɛɛl acïn raan wïc en, ciɛɛl acï muɔnyjäŋ gaany, ku acï wuɔ̈t ëbën cï kek gaany, ka kënë, amat bï weyiic mat, ku buk tök aa looi, ku ee kɔm muk tɛ̈n tök, yen ku wïcku. Ke wo, yen yan Makuany Juɔl, acuk mat yiic, ku wo aye tök en buk looi, dɔm thok ya köl le tueŋ. Na ye raan cï wïc amat, ke bï Makuany Juɔl ke bï nyaai ke yen. Ku na ye raan wïc amat, wo abï rëër tök athɛɛr, buk atɛ̈ny wɛ̈ɛ̈k kan, ku bɛ lok dhɔ̈ɔ̈r ke pïïr. Wek aa ca leec. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Raan de cï bɛ̈n bï jam ëtɛ̈ɛ̈n aya ë Manyun Deŋ Adöl man tɔ̈ ke ye thun ë Bol Mel, ku ka tɔ̈ ke cï kɔc bɛ̈n leec kɔc ka Awil, ku jiɛɛm në biäk ke ruɔ̈nde. Ruɔ̈nde në ka cï bï juiir ë cï man ade yen, ë töŋ ka thiekic ke wɔ bï kɔ̈ɔ̈c wɔn ë week, ke we kɔc ke raan man tɔ̈ ke cï riääk ke yök, ku wɔ bï piɔ̈ɔ̈th miɛt aya wɔn ë week. Ye wëlkë aa ka ke loi röt në ëköölë ke pɛɛi nïn 5. Rinkï, an ë cɔl Manyuɔn Deŋ Mayen. An ë wämëthë Yaar Jɔn Manyuɔn, Manyuɔn Mayen. An ë wämëthë Bol Mel. An lui Rwanda, acï lueel ëmënë, an ë Regional Power Program Officer, an lui with the Nile Basin Initiatives. An ë based in Rwanda. Ku ɛn working in the region. An cï bɛ̈n wun man mïthkï, atɔ̈ ciëën ëtɛ̈ɛ̈n, Diktora Lilian tɔ̈ ciëën ëtɛ̈ɛ̈n. An cï bɛ̈n wämääth General Ajiëth, General Deŋ Jurkuc, arɛ̈ɛ̈r kenë wok ëtɛ̈ɛ̈n. An cï bɛ̈n wämääth Kana Aguer Atem. Kɔŋɔɔr acï bɛ̈n, Panɛɛr yï Yäär acï bɛ̈n. Ku wok, kɔc ke yï Yäär wo bɔ̈, wo bɔ̈ anɔŋ kɔckuɔn tɔ̈ dhöl yiic abɔ̈ kueer yiic. Anɔŋ thiindɛn bɔ̈ ke keek bïk bɛ gam. Kë cï wok jɔ dut piɔ̈ɔ̈th apɛi, ke wo ye family. Pandan ë tui kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ë thuɔɔu. Acï raan thou ke kɔc ayeke lath, kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ë thou. Këdït thiekic cuk tïŋ ëköölë, ee diëër cï we diër, we kɔc ka Awil. Aye nyuɔɔth ke we nhiaar wada melik, ke nhiaarkë. Aca run cï ke looi piny nɔm, aye we Nhialic leec, yen aye we diër, acie këdäŋ en cï we raan dhiëëu. Ee kënë, alë bän we leec apɛi. Këde rɛ̈u, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ë melik guɔ̈p, ke wo ye family wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ë guɔ̈p apɛi. Acan thaar ë köl ɣɔn keny en nyan thiin ë cɔl Yäär. Acath kenë kɔc dït ka Awil, Gäräŋ Deŋ Aguer atɔ̈ tɛ̈n. Kɔc lë bä ke mention raan cït man ë Lual Deŋ Kun, Honorable Kɔm Kɔm, Tɔŋ Akɛn, ku kɔc dït kɔ̈k, abïk dït, kɔc ka Awil. Ruääi cï melik cï com, paan ë Tui, paan ë Kɔŋɔɔr, Anyaŋ, aya lueel ye ruan bï doc athɛɛr, ee ruan bï tɔ̈u agut ë köl tök. Aca ruaai, acï asath acï tääu piny në cieŋ, ku ye cieŋë abuku kuany yic wo kɔc ë döŋ. Kë kaar bä thɔn, melik acï liu wek kɔc ka Awil, melik acï liu wek kɔc ka Nyaŋ, wek kɔc ke Kuɔl Akɔl, melik acï liu piny nɔm. Yen wo bɔ̈ buku bɛ mat kenë week, ku buku lueel ë duɔ̈tkë we piɔ̈ɔ̈th, duɔ̈tkë we piɔ̈ɔ̈th, acak aman cïn jäl piny nɔm, ke ka bï ŋoot ke tɔ̈ kenë week në tiëp. Wɛ̈ɛ̈r akër kë nhiaar ku të nɔŋ kɔc ka Awil, aca lɛ̈k atany wɛ̈k wën. Anyï tɔ̈u jamic, ke Excellency Abdelbagi Ayii ke cï jam, ku lueel week, wek kɔc ke Jɔŋlei, wek former Bor District, dɔkï weyiic tek, yak weyiic määt. Aca tɛ̈ny wɛ̈k lueel kaman ke jam somewhere, ku lueel, wään thɛɛr, ke we Bor District wën thɛɛr, we cï weyiic tek ëmënë, awec naŋ Tuic ku Bor ku Duk, ku wec röt cɔl Jɔŋlei. Je lueel ëmën cït kakun aa piŋ, we bï ke dhɔl, kë wään ë riɔ̈ɔ̈c ë week, kakun aa ke cï ke piŋ. Kë kaar ba lueel tënë kɔc ka Awil, aa wo nyuɔ̈th nyïn, aa wo lɛ̈k kë cuk wuɔ̈ɔ̈c. Ku ye wɛ̈ɛ̈rë, aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt ke wo kɔc ke Tuic, ku yeku kɔc Bor, ku yeku kɔc ke Duk, ku yeku kɔc ke Jɔŋlei. Aye ruanda, aye na ruan piɛth, rɔt kɔc ka Awil. We cuk ke cɔɔl bäk bɛ̈n again. Nyïïr aŋot ke tɔ̈u. Wël bä ŋot we jɔt nyïïr kɔ̈k. Wël bäk nyïïr kɔ̈k bäk jɔt Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acan ayeku tïŋ we mit piɔ̈ɔ̈th ë yaar guɔ̈p, të cï yaar cïn we cieŋ thïn. Wok ë bɔ̈ buk bɛ mat week, ku buk we duut piɔ̈ɔ̈th. Na lɔku jäl alëkë thaar ŋoot ke ŋiɛckë, wok kääc week. Agut cï thaar bï program ben thök. Acuku piŋ, ke thiak bï looi, ke raan bï thiɔ̈u ë nïn liu bï bɛ̈n. Yen, an a representing Yar, ku ka ya lueel wok kääc week, ë wɛ̈ɛ̈rë, ë wɛ̈ɛ̈rdan ë duɔ̈r piɔ̈u. Kë cï rɔt looi në ye nïn ke bɛ̈n ë cï man ade yen, kë tɔ̈ ke cï ye thuɔɔu, ku ye tɔ̈ ke kërë dhïn ë piɔ̈u, atɔ̈ ke cï bï ya kë piɛth. Wäär ya ke nyande cï kan jam ku lueel yen, we yuku ke leec në ye köölë, në bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku kë wën ade ke lëuku buk lueel ke wɔ ye mïth ke Mëldït, aa lɛɛc ke lëkku week. Raan dït kɔc wën tɔ̈ ke ye ruan de Bol Mel, ku yen ye ruan de Mel ë Kuɔl Akɔl ëtɛ̈ɛ̈n aya, ee Gäräŋ Deŋ Aguer. Ku Gäräŋ atɔ̈ ke cï kɔc bɛ̈n loor ku miët piɔ̈u arëët, në kɔ̈ɔ̈c wën ade ke cïn kɔ̈ɔ̈c kenë keek, ë ke kɔc wën tɔ̈ ke cï riääk ke yök. Wek acä loor. Arin ë kɔc ke guiir kënë, ake acä luöi kälde fok ku bä bɛ loor riɛnken. Ku wo amit puɔ̈th. Arin Naib Rais Hussein Abdelbagi aye bɛ̈n arɛ̈ɛ̈r ke wook. Ku yen ala këthiin bï lɛ̈k week. Ku jɔl aa kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek acä loor. Këdï yok ku bä wo loor, bä lueel we acï bɛ̈n, ku wo amit puɔ̈th, we abï Nhialic bɛ̈n dhuk la guɔ̈p dhöördun bï wo thïn wo päl gup. Wek acä leec, shukran. Guɔ̈p abï laar baai në nïn bï bɛ̈n, ku ye kaam thiinë ke tɔ̈ ke lëkku week në ëmɛn. Wɔ ke jam ɣɔn week në Ajaguɔ̈ŋ Media, ka yen ë tɔ̈ ke ye AG Media. We dhiac we cuk ke leec, ku dhiac we tït, ka puɔth kɔ̈k bï bɛ̈n atɔ̈ ke buk ke lɛ̈k week. We cuk ke leec.